Restaurant La Fogata, toda una tradición en Tecpan, le ofrece una gran variedad de desayunos, jugos y licuados, barbacoa de chivo y birrias, carnitas de cerdo estilo Michoacán, aves y carnes selectas, además de antojitos mexicanos y como entrada, sus sabrosos tamalitos de requesón, con tortillas hechas a mano, cecina de yecapistla y también el platillo molcajete costeño. Contamos con gran surtido de bebidas nacionales e importadas. Más de 30 años nos respaldan gracias a su preferencia. Y ahora nuestro nuevo servicio de habitaciones con el confort que nos caracteriza, alberca con chapoteadero y servicio a domicilio. Visítenos, estamos en Carretera Nacional Acapulco-Zihuatanejo, kilómetro 104, en Tecpan de Galeana, o reserve al 425-0033. Restaurant La Fogata, toda una tradición en Tecpan. También nos encontramos ubicados en La Fogata 2, en Carretera Nacional Acapulco-Zihuatanejo, kilómetro 97, en la colonia Aguas Blancas.